KineMaster video editor apps bai chung videos editing khe phuh wo, brekhe chung chini videos wo chung chini text ba font no chung brekhe add khe la nai, abo ma taoh wo phai di chung nailai na, bo videos wo taoh wo ang nrao no phnuh ye ri nai, brekhe chung chini font ni text slái la nai ba chung brekhe abo no add khe nai, abo joto suh taoh ang nrao no phnuh ye ri nai. Khe abo ni baoh panda wo taoh wo nrao poila wo KineMaster khosa di, nrao ni KineMaster apps, bo no nrao Play Store ni ching yo pho bo no download khe lamai ou kláima khe. Khe taoh ang bo aini thing yo already bo download tong ou, khe abo ni baoh panda wo KineMaster khosa nai, open wo click khe ye. Hing khe taoh wo poila khe bodei khe phai nai. Hing khe nrao boro wo project ta la di, bo create new hing tong ou, create new mo wo click khe di. Create new mo click khe khe boro nrao, boro nrao ni ratio select khe di, boro YouTube ni baoh panda videos editing khe ni khe bo 16:9 bo no la di. Khe bo 16:9 bodei khe already select tong ou, select tongpai khe jang sahka nai di, next hing tong ou, next mo click khe di. Khe next mo click khe pai khe boro nrao je keha media boro select khe di, photo de ong, videos de ong. Khe taoh ang for example keha image no la nai, image assets wo click khe ha. Hing khe boro nrao color choose khe di, bukti no kha tong. Khe taoh ang bo no, bo ma no choose khe ha. Choose khe pai khe bo tola boro wo he click khe di. Boro click khe khe nai di, taoh bo image bo ma souhphai ha. Khe taoh ang bo no sa lau ri nai. Khe taoh wo khe chung nai di, bodei khe chung chini photo de ha, videos de ha, chung boro tuibi ha, tuibi pai khe chung tma ma khe nai. Chini font no add khe nai ni baoh panda wo, font add khe nai ni baoh panda khe chung tma ma khe nai, jang bo layer hing tong ou, layer hingmo click khe di. Hing khe bo text hing tong ou, khe bo text hingmo click khe di. Text mo click khe pai khe, boro je nrao soimchumo soi di skang, boro nrao tma tma hing soimchu, nrao ni videos wo kauthai soi di. Khe taoh for example, ang boro soi nai, YAKCHO. Yakcho hing soi ha, yakcho hing soi pai khe, chung tma ma khe nai, bo OK mo wo click khe ri di. Khe OK mo click khe ha. OK mo click khe pai khe nai di, boro je nrao kauthai soimo boro bodei khe phai nai. Hing khe bo no nrao ktor steh khe mai ou, bo no nrao boro wo sing ye bodei khe dum di, abo ong khe boro ktor steh khe mai nai. Hing khe taoh khe chung chini font ni bo style rao kma rao no chung slái nai ni baoh panda khe tma ma khe nai. Chung nrao bo lekha bthai soimo boro wo ha yaksoi bai bodei khe se ye bo no select khe di. Select khe pai khe boro nrao bo font style slái ni mchu sing khe, jang bo nai di, AA khe baihkhouh tong ou, bo AA ongmo boro wo click khe di. Boro click khe khe nai di, boro gbangma style tong ou, nrao bukti di ma style la mchu, nai di boro gbangma tong ou. Khe boro nrao je no pho select khe lamai ou, je nrao hamyagmo abo no. Khe boro nai di, bodei khe select khe ha, select khe pai khe bo right symbol sahka bo steh khe tong, boro click khe ri di. Khe nai di bo font style change ong ye thanng ha. Hing khe tre pho nrao kha tong khe boro gbangma style tong ou, bo Latin, Android khe ni tong ou, bo Android ni bsing yo pho boro pho nrao nai lamai ou. Nai di boro pho jat jat style tong ou, font ni style. Bo no select khe ha. Khe nai di bo bodei khe slái thanng ha. Hing khe boro tre nrao bo effect, bo font ni effect rao kma rao, boro nrao style rao kma rao khe mchu sing khe nrao tma ma khe nai. Jang bo in animation tong ou, bo in animation mo nrao click khe ye, boro nrao bukti kha tong, bo lekha bthai no chung je memo khe phur phar khe jang thanng jang hing abo dei khe khe rimo, abo bai khe chung boro style slái lamai ou, effect style, animation style. Hing khe nai di bo fade mo select khe khe bodei khe baihkhouh nai, bo pop pop khe khe bodei khe phai nai, bodei khe ong nai. Je nrao tma no kha tong boro nrao slái ye lamai ou, nai di boro gbangma effect tong ou. Khe bodei khe ye nrao boro slái la di. Khe taoh ang bo fade mo no toing ha, khe bo right symbol wo click khe di, select khe pai khe, khe right symbol wo click khe khe bo save ong nai. Khe abo ni koi ye tre nrao tre pho lamchu mi ha sing khe boro gbangma tong ou. Bo overall animation, bo overall animation no pho select khe ye boro pho gbangma tong ou, nai di. Nai di bo blink slow mo click khe khe boro bodei khe phai nai, khe bo flicker mo wo select khe khe bodei khe ong nai. Khe boro dal dal tong ou, gbangma tong ou, boro animation effect boro gbangma tong ou, nrao je bukti no kha tong, nrao boro wo select khe lamai ou, khe bodei khe select khe pai khe jang sahka bo tick mark symbol boro click khe ri di. Khe bodei khe ye chung boro wo chini font style rao no chung boro wo slái lamai ou, add khe mai ou. Khe boro chung tre chini font ni animation rao kma rao pho no boro chung slái lamai ou. Khe tre color rao kma rao nrao slái mchu khe bo font lekha bthai soimo color slái mchu khe jang bo nai di, bo color symbol bo phoihma khe baihkhouh tong, boro click khe di. Boro click khe khe nrao buktui color lamchu boro nrao select khe mai ou. For example, bo kchaoh la ha ang, kchaoh select khe pai khe bo tick mark wo click khe di, hing khe bo nai di, kchaoh phai ye thanng ha. Hing khe nrao bo lekha bthai ni mkla wo tre color rao samphri rao toimchu khe tma ma khe nai, jang nai di tola wo, jang phaikhlai di. Tola wo tong bo nai di shadow hing tong ou sampri, bo shadow hingmo wo click khe di. Click khe khe bo no enable khe ri di. Enable khe khe boro sampri taoh wo mklau wo tongnai, khe bo sampri ni color pho nrao slái mai ou, mklau ni sampri ni color, khe bo color symbol boro tong ou. Boro click khe di, khe boro nrao sampri yo buktima color timchu, abo boro nrao select khe la di. Khe taoh for example ang kormo select khe ha. Kormo select khe pai khe bo tikma wo click khe di. Hing khe bo nrao bo mklau ni sampri ni color no bo no srai srai khe nuh ya khe nrao tma ma khe nai, jang tola wo phaikhlai di. Jang tola phaikhlai khe bo nrao nai nuh khna spread hing tong ou, bo spread mo no bo no jang chusa ri di, bodei khe dum tuibi ye. Khe nai di, boro bodei khe jang dum tuibi khe boro srai srai khe mklau ni color srai khe nuh ha. Khe bo no size pho nrao boro select khe mai ou, size pho bsa ktor khe nai, steh khe nai, boro nrao adjust khe la mai ou. Khe bodei khe ye nrao boro color adjustment rao kma rao pho khe mai ou, mklau buskang pah ni khe bo select ongthaoh pai khe, jai pai khe bo tikma wo click khe ri di. Khe bodei khe ye chung nai di, taoh bo no ang sa play khe nai no no. Khe bo no soimo click khe ye, OK mo click khe di. Khe taoh bo video play nai, nai di je chung text taoh mo souhphai khe bodei khe baihkhouh nai. Khe nrao nai nuh khna boro bodei khe baihkhouh nai. Khe bodei khe nrao pho nrao ni KineMaster apps wo nrao boro nrao ni phone add khe lamai ou, nrao ni phone ni style rao kma rao boro nrao slái lamai ou. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai nang khna hing ye, brekhe chung chini KineMaster video editor apps bai chung video editing khe pho brekhe chini phone style slái nai ba phone brekhe add khe nai abo joto suh rao no. Khe tini ni baoh ye le basuh no, nrao bo video sa chaya asing khe like khe di, khe tre channel song bo subscribe khe kong ye ta asing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chang video rao no buskang pho no sophi mai nai ni baoh panda wo. Khe chung chihma lai phi na tre buskang video so, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.